Your Sonic and Shadow Generations questions have been answered. Let's check it out. I love this remix, man. It sounds good. Sounds good. Developer interview with Izuka. What made you decide to dive deeper into Shadow's story? 今年は皆さんご存知の通り映画の3作目でシャドウがフォーカスされるんですけども、それに合わせて Game that focused on Shadow, より多くの人にシャドウの get into his tragic past, and explore that aspect. シャドウの魅力を伝える I mean, that's definitely my favorite part of the game. As much as we like to play the games, obviously, I'm really excited to see what wrinkles they can throw into Shadow's lore. I feel like it's one of the most interesting stories that's really ever been conceived in the Sonic franchise, the Project Shadow stuff. So it's like, the more details we get, the better. やっぱり欠かせないのは、彼が抱える、過去の悲しいお話ですよね。Wanted to make sure we're getting to the backstory and have more people experience and understand. もう一度皆さんに体験してほしくて Tragic past so they can better understand him as a character. 今回のストーリーを考えました。 How did the story and gameplay evolve during development? 今回は Game is based off of Generations. A lot of the game design was already decided. What we want to do is really focus on what stages we're bringing into the new format, what bosses and what story we're telling. For those who play, you will realize that the Shadow Generations content fits in perfectly with the Sonic Generations format. Yeah, figures. いわゆるソニック、シャドウジェネレーションズを遊んだとしても、ソニックジェネレーションズのような感覚を得ながら、Make sure the storytelling matches the portion to his character. I mean, that's so true. I mean, the Sonic people who first see the Sonic Generations playthrough and then the Shadow Generations, like if you're a first-time Sonic game player, you just came in from the movie, you're gonna be looking at Shadow and being like, wow, is he the main character or what? ストーリー性が高いキャラクターっていうのもあって、ストーリーも結構頑張ってるので、そちらも期待していただけるといいんじゃないかなと思います。How would you compare Sonic and Shadow Generations to previous games? ソニックジェネレーションズに関しては、過去の、13年前のゲームの The levels are the same. しました。で、そこに New actions, probably talking about the drop dash. ドロップダッシュであったり、あとは探索 There he goes. チャオレスキューであったり、 Chao Rescue, glorified Red Star Ring system. いうものなので、レベルデザインはその Not that interesting. 過去の、思い出のままプレイはできるんです。You know, I wish they would put more content in the Generations portion, but let's be real, the Shadow content is the content. But base Generations, just don't mess it up, I guess, But again, we would probably want a little more content. さらにそこに新しいアクションが加わったという形になってます。ソニックジェネレーションズはハイスピードアクションとしてお客様に受け入れていただいたタイトルになっていると思うんですが、そのスピリットをそのまま New abilities for Shadow, probably talking about the Doom powers. ジェネレーションズに引き継いで、シャドウの、カオスコントロールであったり、ドゥームパワーを使った新しい、ハイスピードアクションを、組み立てたというものになっております。What excited you most about working on the Shadow campaign? やはりカオスコントロールっていう Chaos Control, yes, bro, that's the one I'm most excited for. Time slowing mechanics are sick. シャドウが持っている特殊能力ですね。これをタイムストップっていう形で初めてゲームの中に取り入れたっていうのがアクションゲームの中では面白いところだと思いますし、あと私個人的にはやはりシャドウのストーリーですね。このストーリーでシャドウジェネレーションズを Sonic Generation story isn't that deep, true. ソニックジェネレーションズはあんまりストーリー Want to do something different for Shadow's portion? 今回のシャドウジェネレーションズでは本当にMake a dramatic story, yep. ようなシャドウらしいお話と Be emotionally moved by, okay, I like that. I like that. よく仕上がってるなと思います。はい、作って楽しかったとか、見ててワクワクする Doom な powers に関してはやはり今回の特徴である Doom パワーにあると思います。さまざまな能力を、トレーラーで、公開しましたけれど、私はその中で一番羽の生えてるですね、Doom Wing というものが Favorite power is Doom Wing. です。
好きだし、作って Yeah, いて Doomwing looks really いろんな cool. ところに行く I think the coolest one's going to be one where he launches the enemy up to find different platforming routes. I think that one's. I think we're going to see a lot of unintended paths, similar to the best Sonic games, right? I mean, in my biased opinion, like SA1 has those paths you can take by using the spin dash and finding unintended routes. So I think those unintended routes are going to be some of the coolest parts about this. Given that we have all these new powers, new ways to traverse, new ways to travel through the levels, we're going to find that there's going to be a meta game within the game, basically, finding the best speedrunning routes. るし、爽快感がさらに増して、楽しきので、これをぜひユーザーの皆様にも体験していただきたいと思っています。Which Sonic characters would you like to see make a return in the future? やはり Is there going to be a real answer? Probably not. 一つのタイトルの中で、新しいキャラクターを作り出したり、 Trip? Okay. 他のサブキャラクターにフォーカスを当てるっていうソニック以外のキャラクターみんなでソニックブランドを盛り上げていくっていう施策が Character support the brand. 意識しています。 Silver Generations. Sonic X Silver Lost World. Just kidding. トリップっていうニューキャラクターを出したり、ソニック Characters like Sage. キ Okay. ャラクターを出しましたけども、 All right. Sage acknowledgement. 中でもナックルズにフォーカスをした Movie version of Knuckles is well portrayed in the movie Sonic the Hedgehog 2. Nice. I love how Izuka's talking about how the characters are portrayed as if like he's not like the head boss. Like, I don't know. 新しいテレビドラマシリーズとかあったり、あと今回のシャドウですね。そうやってソニック以外の Outside of Sonic, there's a lot of characters みんな魅力 that 的な exist. 個性を持ってます Mephiles! ので、そういうところを皆さんにアピールしたいなと思ってます。So that was just like a non-answer. What inspired the return of Black Doom? そうですね、Generations format, yeah, that makes sense. ジェネレーションズの特徴っていうのがタイムイーターが出てくるということかと思うんですけども、そのタイムイーター Time が出て Eater きた messes up 時に the space-time. ユーザーがこう想像できるけど Wanted to use that as a format を to make sure people did not 何を have these expectations 考えて about what the future may hold, シャドウに新しい力を与える but go beyond what that expectation would be. 新しい力っていうのは、どうやっ Create て something new and 与えられるのかっていう exciting. ところで、まさにブラックドゥームが出てきて、彼との関係性の中で、今回のトレーラーの中でシャドウが苦しむ姿を Time no longer exists in the white space world. Interesting. させていただいたんですけども、ストーリーとしても Anything can ブラッ happen. クドゥームとシャドウの関係性みたいなところが But the thing is, it's like Mephiles exists in this world. So like, I'm guessing, I wonder if Black Doom's existence transcends white space a little bit. I mean, I know it's the generation story, but it seems like Shadow's memories in like the Dark Beginnings animation, it seems like he's being messed with prior to the Time Eater messing up the timeline. Maybe the Time Eater's already out there starting to cause some havoc, but Black Doom being the primary antagonist of the story and his connection with Shadow's interesting, given that all the other enemies in Sonic Generations seem to just be there, and they're more of like minor characters, whereas Black Doom, it seems like he's more than just a side character, so that's what I'm curious to see and find out. 語られるというところで、ぜひちょっとその辺も過去を知っている人であればなおさら期待してほしいなと思ってます。But maybe not. I don't know. What was it like to revisit past levels from the series? シャドウジェネレーションズは Format of Generations のフォーマットにのっとった and apply that to Shadow. というのがゲームのコンセプトになっています。 The thing is, this looks like it plays very different than, I mean, anyone with eyes can see, it plays very different than Sonic Generations. It looks like that cyberspace format, that adventure but also boosts kind of mix, hybrid. ので、過去の作品、例えばスペースコロニーアークであったりというところのエッセンスを取り入れて、さらにそのドゥームパワーであったり、新しいアクションを使った新しいコースをハイスピードアクションの中に取り込むにはというところを考えて、構築していきました。What makes Shadow stages different from Sonic stages? Well, I'll tell you what. に関してはそんなに差をつけているというところは Really な not くて challenging, but they are different. Shadow has chaos control. He can perform Doom やっ powers. ぱり一番の特徴である、You need to make sure that they're designing the levels というところをつけて that the player could find a different path or if you use chaos control. So that's cool. Using Doom powers in a certain way or certain locations, those powers could create new ways of getting through the game. So Shadow is being designed for replayability, which is cool.
I mean, Generations was really replayable also. ています。 Just because the levels were so good. Was Shadow invited to Sonic's birthday party? These are the questions I need to know. 今回シャドウジェネレーションズとソニックジェネレーションズっていうのは実は同じタイム They share the same timeline, so for anyone who didn't know, Generations and Shadow are happening at the same time. It's been confirmed a while back, but like I feel like some people need to hear it because you still see it sometimes in the comments and on Twitter. Their stories are happening at the same time through both of the 同 games. じストーリーなんですね。で、ソニックジェネレーション People who played the game know. 聞いたことのある人は分かると思うんですけ Generations ども begins with まあ Sonic's birthday こ party. こにソニックのバースデーパーティー Shadow is not there at Sonic's birthday party. あとするんです。 True. でそこにシャドウは But why is he not いなかったん there? ですけども、まあその And what is he 時 doing? なんでシャドウがいなか Was った he のか invited or not? Well, we know he was invited. そして彼がそのパーティーにインバイトされてなかったのかどうかっていうのは、まあ、実は今 They're all answered in the Dark Beginnings animation. Okay, so we're gonna see the conclusion to that on Thursday. 回のゲームとあと今制作中のショートフォームアニメーション、ソニック&シャドウダークビギニングの方で紹介されることになってますのでお楽しみに。 You have a message for fans waiting for Sonic and Shadow Generations. まあ、今年、2024年は、まあ、イヤー・オブ・シャドウということでゲームの方でも Cool merchandise あと映画の方でもあとはマーチャンダイズでもシャドウを非常にこうフォーカスしてシャドウの魅力を伝えるような It'll be a great year for キャ Shadow ンペーンを fans. 考えています。 Okay. まあシャドウファンの方はもちろんですね。 For those of you who don't know who Shadow is, this will be a great chance to learn. Yeah, I mean, honestly, this is probably the best thing you can do. Is like these new fans are going to come in from the movie. Shadow's going to probably be the coolest character in the movie, and then they're going to come and play this game where he's the cool. We'll talk about this in a later discussion video, but good way to introduce fans to Shadow. I do agree with that. いうことでいろいろ取り組んでいますので、まあ、今回のゲームそして映画と、両方楽しんでいただければ嬉しいです。ソニックジェネレーションズに関しましては、2011年に、ハイスピードアクションプラットフォームアクションとして、お客様に広く受け入れられたゲームだと思います。で今回、ソニックシャドウジェネレーションズとなって、シャドウジェネレーションズを新しく追加しました。でこちらもシャドウの、能力を、最大限に生かしたIt'll be a fun 新しい experience. プラットフォームハイスピードプラットフォームアクションになっていますので、ぜひその新しいゲームを、ユーザーの皆さんに楽しんでいただきたいと思います。そうですね。まあ Focus a lot on Shadow, have him growing wings, portray him in pain. A lot of great storytelling. Storytelling seems to be a factor. 姿を変えるっていうところもあるんですけど、それと同時にまあ今回まだお話はできないんですけれども、まあシャドウらしいストーリーっていうのがあって、そこの中でこうシャドウが苦しみながらも進んでいく姿。Hopefully the story is compelling. Yes, and まあシャドウが好きな人にはこう刺さるんじゃないかなと思っているので。ぜひこのタイトルをこう手に入れた方はその really enjoy the story that we tell. This is the year of Shadow. 3があるので、まあ今 Gonna 回 appear in the movie. 年ということで皆さんこう And that's it.